sinshaka gukora inyuma y'igihugu muga non plus sinshaka kuguma mu gihugu sinshaka kuvuga yuko ngo mu Burundi ngo turi abantu batitayeho ibintu gusa uko maze kubibona abaririmbyi bo mu Burundi ntibabaha importance na importance babaha naho abafise talent sinzi je en tout cas sindi satisfaite cyane ya mugabo ndashaka gukora mu Burundi mugabo abantu bo hanze banyumvise nkaza ndagenda nta na kimwe canke mbonye opportunité nshima Ego. ego ndabaramukije mwese bakunzi ba Argos TV turi muri ca kiganiro nyene ca découverte de la personnalité jewe ndakibashikiriza ni jewe Ingabire Ange Lorraine ndabashimiye cyane gose kubona muri ko muradukurikirana muri benshi hanyuma uno musi twaba dufise umutumire mukunda cyane muri benshi nawe suyundi reka mu mwanya yivuge ababwira uwo ari we hanyuma turabandanya tuganira ndabaramukije ego woshobora kutubwira akazina kawe mbega abantu bako barakubona kuri Argos TV bavuga ngo uyu mukobwa w'umurundi kazi ninde woshobora kubabwira uriwe nitwa Christa Vera Audrey Teliteka abantu umurundi kazi ego cyane ego Christa Vera Audrey wakoze cyane kwitaba akamo kacu ego cyane ego hama Audrey none kubatakuzi nk'abakubonye irya mbere ego turazi yuko benshi barakuzi vraiment mugabo nk'ukubonye irya mbere none yovuga ngo bega ngo Audrey asanzwe akora iki ko tumubona akora iki umuntu yabambaye irya mbere ndumuririmbyi kazi none ko twakubonye mu ndirimbo ugumusubiramwo izabandi canke wigana izabandi ego mbega ntagwa wowe ufise ko zitaradushikira ngo tuzibone bimeze gute bon narasubiramwo iz'abandi kubera peut-être ntaba numva umengo ndi fière y'ivyo je ngira mugabo kutiyemera ukumva yuko ivy'iwawe bitemewe cane mugabo ndazifise ziwanje kandi sinshaka kuzoguma mu vy'abandi ndashaka ko n'ivy'iwanje biza kugira n'intaba nk'ihari nzosigira ikintu umuntu yego kugira n'abatazi ico bokora nze ndabasigira histoire yanje baze bamenye ati Audrey yarigeze kubaho mu gihe ciwe yararirimbye indirimbo ivuga ukunuku wanashaka iyo ndirimbo ugasanga irafashije umuntu nk'ubu dufate yari yumva babaye mugakumva amajambo ari mu iyo ndirimbo kumbura akibuka yuko dufate nk'ubu arakarimbo k'Imana akibuka ati urukundo rw'Imana akongera kwizera yuko urukundo rw'Imana rurabaho Imana iracadukunda Imana izoguma idukunda ibihe byose ego antuka ni ikintu ciza cyane gose cyane jewe shaka kuririmba syo kugira mfashe bivanye na jewe nyene kugira nze mfashe abantu bafise ubwoba navuga je kera sinakunda ibintu byo kuririmba hariyo n'ahandi hantu nakunda riri igihe nareheza kuririmba iziga ndirimba nako harantu nageze ndanuma mba nabafise ubwoba bwo kwexprimer eske abantu bazombona gute babifata gute abantu banyimvira kumva nama ni ivyo abandi bantu biyumvira nari mu bwoba tellement que numva umengo sinogenda kwilonsa mu byisi bazova sanga naswe cyane gusumva uko nokundwa canke naratinya ariko numva umengo shaka kwankoraje abantu batinya gucapa abantu batinya gutamba abantu batinya kuririmba abantu batinya kuvuga bahaguruke babikore kuko nimba navyo byarakunze soke nabizokunda ego kuba ariko baradukurikirana murumva yuko aririmba donc twashaka kumenya rero none Audrey ni gute woba wara twovuga ego uririmba neza vraiment ntawo vyirengagiza mugabo none ni gute wamenye yuko ufise iyo ngabirano kugira amenye ko mfise iyo ngabirano ni gihe naririmba abantu benshi bakapressya ijwi ryanje kubera mu majambo abantu bakubwira urashobora kumenya yuko ibintu ukora ari vyiza canke ari bisanzwe canke ari ibintu vyo hasi mba genre wumva ivyo abantu bako baravuga niho wamenye ati jewe Audrey ino ukuntu ndirimba kumbure n'ingabire kuko si benshi baririmba nk'uku kwanje narumva ko baranyankoraje kubandanya ego hama mu misi heze cyane twarakubona ku mbuga ngurukana bumenyi nyinshi cyane gose none biga vyoba byatanguye ryari mbega bajya abantu bakumenye gute byagenze gute igihe abantu bamenya cyane ni igihe haje umugenzi wanje avuye muri Kenya
yarasanzwe yiga ngaho nyene ku ishure aca aragenda muri Kenya hama agarutse aca ambwira muririmbire indirimbo comme souvenir rero ndayimuririmbiye niho gushikari iwabo agenda kuvyereka umuryango hama abantu rero uko yayihanahanye barayishima hama baca barayipidiye Jean ntiyari bwamenye uburemere bwayo nawene yayibonye abandi bamaze kwipidiya hama savuga ahamaje ari biri ni ukuvuga yuko yayishize ku mbuga ngurukana mubenyi nawe nyene kugira ngo abandi barushirizeho kuyibona mbwa yashyizeho après yuko abandi genre nka kujya usanga wadimhawe umuntu mugabo utigera wumva yuko ibintu wo bikora nyene cyane hama agenda kwereka abandi hama uwayibonye ubwa mbere genre uwayironse ubwa mbere hama ayiha importance ni wacha yishirako hama rero ica iragira amasuccess guhama ico gihe yagira amasuccess mbega muri wewe ico gihe watubwiye yuko ari ku ishuri mbega muri wowe wavyumva gute mbega abanyeshure bayibonye bakubona gute byari bimeze gute ico gihe muri jewe kwa ntari ndabimenyereye kandi yari ibintu nyene birengeye uko genre nari nibaza ko ibintu by'umuziki bimeze muri jewe narabaye gutangara kandi en plus naragize ubwoba kubera hari amademande menshi abantu nyene abantu nazi abantu benshi amanation menshi babambwira amahuguma menshi rumva hamwe naragize ubwoba hama abanyeshure nabo bararyoherwa baranyakoraja nyene ishure ryo rirabafye gusa sinanumva umengo sindi prête ivyo bintu sinandavyitegura mfite vyaje binsurprendre no nukuvuga yuko ico gihe cose novuga ngo wagize ukumenyekana canke se ico wise success ntiwari bwitegure muri wewe wabaye buvyinjiremo nyene utiteguye yari ni monde ofite ntarinzi nabana muri televiziyo nkibazana ibintu bisanzwe turabona turabakunda mbwa sense ko ofite bifise uburemere bw'ahantu hose uciye abantu bagenda bara twifotoze abantu bagenda bara turirimbire bagenda bagusaba nyene ibintu byinshi uzoze ahana turagutumiye gufungura turagutumiye uzoze kudufasha mu bintu byinshi urumva yari ibintu je ofite yari monde je ntazi ego none uratubwiye yuko hari abantu bamwe bagutumako mufungure musohoke musangira ubuzima mu yandi majambo none mbega bose woba warabemerera mbega nta bari bafise novuga ngo intumbero mbi kumbure bo kujana ahantu habi en fait bose sinabemerera kubera benshi deja sinandabazi kandi en plus hari abambwira bon ubandanye ibiki n'ibiki ntuhagarike abana bakambwira ati ibyo bintu birateye ubwoba Jean ntabyuzi ntavyimenyereye genda bukebuke abana bakambwira ati banzureke wiyige abana bakambwira ati okay reka n'amashure ni wibandaniriza umva nagiye ahantu mba nyene ntakara novuga naratakaye ndimvira nike kintu eske jewe nyene shaka cyane gusumba ikindi hama ico nashatse cyane yari ishure mvanje gituma ntacanza ndaprecipita cyane mu bintu byose mu bintu byose arumva hano gihe umuntu yakubwira ni opportunité mbwo kuvuga biragoye kuntu ayo opportunité ari bizarre mba aracanganye ego hama uratubwiye yuko wahisemwo ishuri mbega niyo ntambamye yonyene woba wahuye nayo muri uwo mwanya wari ukiri ku ishuri mbega ko abantu bari bakwifuza yuko mwokorana kumbure nabo mu bihugu byo hanze mbega icatumye uhitamwe ishuri ni giki by'ukuri mbega iryo shuri niyo ntambamye yonyene yoba yaragushikiye muri uwo mwanya bon aya ishure sinavuga ko ari intambamye kubera ishure deja nararikunda kandi sinashaka kugira ibintu naraheze ishure namvume ngo azoba ari fierté mugenda bigiyemwo en plus ufise na diplôme mugabo navuga umuryango ntibanshigikiye cyane muri ivyo bintu kubera baratinye mba nabo nyene bivanye n'amajambo bagiye barumva y'ahandi hantu bavuga ati peut-être ko agiye hariya bashobora kumugira nabi canke ntanagaruke canke nitumenye n'amakuru yiwe cyangwa gasanga uko twari tubyiteze siko bibaye urumva acambwira ati okay naho yoba ari opportunité we banzoheze amashuri hama ibindi après kandi nyene urabibona yuko ivyo baguhanuye ari ukuri ego ivyo bampanuye je mbona ari ukuri kubera sinzi nibatswa hari gana gusanga na ndiko ndaregrette kubera kwinjira mu bintu deja utanabizi kubera juste ubona biratesa nivyo hejuru nibatswa nari kubiregrette kubera deja ubundi ndi satisfaite numva ndaryohewe n'ubuzima ndimo
ni ukuvuga yuko nta aho wagomba kugera warahageze canke uracategura kugera aho ugomba kugera bimeze gute? Bon, aho nagomba kugera sindahagera nibaza ko atana gatoya ndanashikaye mva ndashira ko ndategura kandi il faut que mba prête nkamenya réellement ico nshaka kubera hari igihe usanga uvuga ati shaka ma likes menshi kuri nze shaka ma view shaka kumenyekana mugasanga indani abo mukorana ntavyuzi urumva ugasanga ni ibintu nyene wowe ivyo ushaka ari biri hejuru je nshaka ibintu biri indani nyene mvuga ati nabo dukorana naba bizogenda ukunyene igihugu niki ururimi nuru naho nogenda gutembera byo ndafise ama limite mva ndafise n'ibintu bonye exige nkavuga ibi ndavyemera binavyo oya nk'umuntu ariko arakumviriza umenga ugomba gukorera cane inyuma y'igihugu cacu c'u Burundi umuntu ariko aragerageza kumviriza umenga uri kuvuga cane gose gukorera inyuma y'igihugu cacu none mbega uba wifuza gukorera inyuma y'igihugu nkuko tuko turavyumva vy'ukuri? Oya sinshaka gukorera inyuma y'igihugu muga non plus nshaka guma mu gihugu sinshaka kuvuga yuko ngo mu Burundi ngo turi abantu batitaye ibintu gusa uko maze kubibona abaririmbyi bo mu Burundi ntibabaha importance na importance babaha banaho abafise talent sinzi je en tout cas sindi satisfait cyane yaho mugabo ndashaka genre ndashaka gukora mu Burundi mugabo abantu bo hanze banyumvise nkaza ndagenda nta na kimwe. Hama none Gaudrey none mbega ingabirano yawe iyo ufise kuririmba mbega by'ukuri ni ingabirano yoroshe navuga kujera ndazi? Bon, ingabirano yo kuririmba ntiyoroshe kujera dufate nka jewe ntari ndabizi ntari ndabimenyereye kubera deja ntumenya ngo iki kintu kirakwiye canke ntigikwiye umva ubukeneye umuntu aba yarabigiyemo azaraguhanura akubwire jewe ibi mbona byogenda kuno kubivanye n'ubuhinga abizimwe wenyene kubera nk'abo urashobora kuvuga bon kandi abineglige gusa gasanga byari bikeneye canke reka ndabihe importance gasanga n'uwagutumiye deja nta importance yabihaye gasanga sinzi uriko urumva umengo washizwe hasi numva ntiyoroshe vraiment en tout cas umuntu arakwiye kwironderera umwanya yego hama akayimenya neza akamenya n'ibyo akwiye gukora. Ego mbega nk'ubu ubonye nk'ubu nyene ukunda kuraba nk'ibintu ukacubona nk'undi muririmbyi mbega nta kintu umwigirako ukavuga ati bwa muririmbyi wow arafise ukuntu agira ukunuku mbega ni giki kintu hari ibyo ufise wigira ku bandi baririmbyi? Bon ama clip y'indirimbo arashobora kunyereka ko uyu muntu peut-être afise abantu bakorana bari sérieux babizi babimenyereye dufate n'umuziki ariko arakoreshamwo indirimbo melody nkumva nyene ko arabimenyereye kandi abikora passionnément nyene arabikunda kandi arazi icyo ariko arakora. Donc ico urashobora kucigira ku muntu ukakibona ati urya muntu vraiment akora ibintu neza nanje kumbure nkoze ibintu neza no shikage yageze canke nkanaharenga ego. Hanyuma mbega mu kibano babibona gute babona ati Audrey mbega nta bagenzi bavuga ati Audrey asigaye yishima abasha nyene sinzi abagenzi surtout yuko abakobwa usanga yuko bafise utuntu twudushari hagati yabo akavuga ati yo araduteranya imbere noneho karabaye none byari bimeze gute? Nyene byarashika kubera ariyo nk'umugenzi twaba duherukana nka kera kazombara nyandikiye ngo basigaye bambwira ngo urishima ngo eske nivyo kavuga bon abantu baravuga amajambo menshi gusa sifiko wowe ujija umva canke sinzi abantu bakambwira ati je mbona umengo biheba naco bizokuzanira gusa ntiwigeze wumva yuko uragahambaye nyene ko wageze ku ma réseaux sociaux atandukanye je Audrey buyi wana ndakomeye gose oya bon sinigeze numva ko ari ibintu bihambaye kubera deja nari maze kubona ama histoire nari maze kumva ibintu ni kugira nabona nk'aba abarinzi bo muri Amerique ugasanga nk'umuntu umwe iki gihe yarazwi cyane yarahambaye indirimbo zari zarawe mugabo ukumva ikindi gihe n'undi muntu ujya yarazimye yaragiye kugambo ni ibintu Imana arabiduhaye yego mugabo eske nabyishima ko bizonshikana he ko nzi ko niyitanga kandi niyo ya yego ko n'abandi barabivuza ngo uwaguhaye nkane wayikwara yego cyane yego. Hanyuma mukoko baradukurikirana none mbega barashobora kuvuga ati none Audrey ko twamubonye aririmba rimwe araririmba agasubiramwo akasubiramwo Beyonce canka kamwigana sinzi uzi yuko mufise n'ijwi rigomba kumera co kimwe
bamwe ntibazi iti mbega imwe yoba ari Beyonce canke ni Audrey nawo bimenya nyene mugabo ikindi gihe tukakubona uri kurasubiramwe indirimbo ya Dudu ego nivyo nimba ntihenze nivyo ego nyene none ko rimwe uririmba indirimbo z'abantu twovuga ko bakijijwe ikindi gihe tukabona uririmba indirimbo z'aba Beyonce none twosha tuvuga ati mbega Audrey hajya bimeze gute arakijijwe bimeze gute bon afite ku bantu batanzi jean batazi ibintu byanje je ndakijijwe nigende ndirimbo ya Beyonce nari nkijijwe igenda iririmba rero sinaririmbye kugira ngo izogira ama success canke ngo imenyekane naririmbye juste ku bwa souvenir bivanye no ku muntu mumenyeranye ukumva nyene akunda style zinizi canke iyo muryohere je nabigize nyene juste kugira imuryohere aryoherwe kandi en plus nako ndayiga kwa nako ndiga kuririmba mugabo sivyo ndimwe sivyo ntibaze bakurondera sivyo nshaka kubamwo gusa nyene ndashaka kurimba nk'indirimbo y'urukundo itari vy'Imana gusa non plus itari vyo kurimbira umuntu byumva ariyo nk'urukundo usanga nk'umuntu akeneye kumva ijambo bigatuma ahaguruka nk'akarero nk'iyo kurarimbira nk'umwana wo mw'ibarabara canke kurarimbira umukenyezi canke kuraririmba urukundo en general nko gufasha nk'umuntu abikeneye iki aho je numva umengo izo ndirimbo zo nozigira kwera urukundo rurakenewe mu bintu byose sima ko umuntu arinde kumva Imana irankunda birakenewe ko tuvuga nuko bikwiye ko kandi urukundo rw'Imana rugaragarira no mu bantu bayo na cyane cyane hanyuma Audrey abakunzi bacu bako baradukurikirana n'abafans bawe ndabizi neza cyane gose yuko baranyotewe umwanya baza kuvuga ati mbega Audrey aza kurimba ryari babitegeranye igishika kidasanzwe none woshobora kuturirimbira twebwe abakunzi bawe nabo baragukurikirana All I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper. I will up and up again, from my thieves into the wind. I am desperate for the touch of heaven. Abantu bafise ingabirano nabo nyene zabi zitandukanye zabi zo kuririmba muga cyane gose turagomba yuko nk'abaririmbyi bagenzi bawe mbega wo bahanura iki bakore gute babikore gute kugira ngo nabo bagere aho bifuza kugira abafise amatalo bagera aho bifuza numva icyambere na mbere bakora kuba ari kubikunda gukunda icyo bafise no kugiconsidera kugiha agaciro hama bakagikorera kwera deja uriko urakora ikintu udakunda biragoye abantu benshi bavuga bon ngomba nkora ikintu kizoma amahera kwera malgré ibi mu Burundi ntibabiha agaciro ntibagira ikintu amera nzoronka oya gusa nyene novuga wirutse ku mahera genre nayo araguhunga ariko muga uriko urakora ikintu ukunda nibaza ko yo nyene arizana kwera deja kwera harimo urukundo muri ibyo bintu uriko urakora n'abazokora bibona bazobishima bizobahamagara kandi bazumva bashaka kugufasha kubw'icyo numva rero niba consider amatana yabo kandi bakunde babe proud ko bayafise hama bayateze imbere yego cyane hanyuma Audrey mbega nta mu byo twoba twayaze byose nta kintu by'ukuri wumva kiri ku mutima wawe uvuga ati iki kintu sinogenda ntakivuze mbwira abandi bumvirize ico nari ngomba kubabwira bon ego kirahari hari abantu usanga benshi bafise amatano ariko muhiri wabo ugasanga bivanye nuko bakijijwe canke badakijijwe ugasanga muri wabo bashaka gukontrola iyo tano ukabwira bon iyo tana uzoyikoresha uhejeje dufate nko kuyiga canke dufate utakibana nko muri nonzu canke nimba ushaka kuyikoresha uzorimba iz'Imana gusa canke niba rimba iz'Imana ntuzose no kwinjira muri nonzu kaca ubura rero uko bigenza ko ruvuga ati muhira ukunuku canke abantu babonye ko papa dufate ari mu pastor canke bakabona ko ndazi papa wawe canke mama wawe bazwi muri bikana karumva bacamenya ko ndumwana we ndiko ndarimba no basarishije je ngo mbambwira abarundi n'abarundi kazi ntukore ngo nikora ngo papa ari mu pastor canke ngo numushehe canke n'importe quoi
kora kubera icyo ufise ari Imana yakiguhaye kandi kubera icyo ushaka gukora kiri muri wewe genre umuntu ntashobora gutanga ikintu adafise umuntu ategereza gutanga ikintu afise ntuzoza kuririmbira Imana utabishaka Imana urayiririmbira ko yaguhamagaye wumva nyene ufise iyo nyota ntugende guforsa ivy'Imana uzosanga uri kuri regreta ikintu udashaka kora according to where you love bivanye n'ico ukunda wewe yego ukorere ku ico nyene wumva ukunda aba ari cyo ukorerako akore atanga urukundo mu bikorwa by'abantu babonemwo urukundo kuko hari abantu bakijijwe ugasanga hari akaririmbo kanaka nyene katarakimana akumva nyene akarimbo ndakumvise marke ko atarakimana two kwibeshera abantu benshi n'abapastor barizi mumva barire hari nk'akantu usanga umuntu aprefera bon amajambo atexagera mugabo avuga ati non plus akimana ariko kano karirimbo je nduvumengo karampindurira ivyimviro karantera intege yego bakunzi ba Argos TV muko muradukurikirana murumvise ivyo Audrey atubwiye ntushobora gukora ikintu utagikunze bisaba yuko utegerezwa kugikunda kugira ngo ico kintu bikunda ucitangire ntukigendemwo wumva ari amafaranga gusa wumva urondera nivyo amafaranga mu buzima turayakeneye mugabo siyo yotuma tuja mu bintu twari tugakwiye kubamo oya ingabirano twahawe n'Imana reka tubanze tuyikunde tuyikorere tuyikoreshe uko yari ikwiye kugenda nkuko Audrey abitubwiye ego Audrey urakoze cyane gose twizere yuko n'ikindi gihe tuzogutumira uzorushirizaho kuza murakoze nawe ego